Oi, Pak, jangan, Pak. Aku ni berusaha, Pak. Jingoklah kamu, aku ni keliling, Pak, nyari duit. Aku keliling, Pak, nyari duit, Pak. Tolong, Pak. Jangan, Pak, cak itu, Pak. Apa katamu di rumah tina anak kamu? Kan kamu peduli, kan, ya? Oi, Pak. Maaf, Pak, salah omong, Pak. Ni, Pak, tolong, Pak. Aku ni manusia jugo, Pak. Dak tega jugo. Jingok aku, jingok keliling aku nyari duit, Pak. Iyo, maaf be, Pak. Maaf be, aku ngelacak, Pak. Aku ni ini, jangan, Pak, jangan, Pak. Tolong, Pak. Bingung, Pak, kami ni, Pak, mak mano lagi, Pak. Aku ni bingung demi Allah, nah. Pak, jangan, Pak, cak itu, Pak. Ya Allah, Pak, kamu, aku ni keliling, Pak, nyari ke mano? Kami ni saro, Pak. Ini diusahake lagi, nah, lagi keliling aku. Sudah jadi korban penyekapan dan penculikan, benar? Itu kejadiannya kapan? Kejadiannya malam Rabu. Tanggal? Tanggal 3. 3 bulan? Bulan 5 berarti ya? Bulan 2 ini, Februari ini. Iya, bulan 2, iya. Itu cak mano tuh kronologi biso kau ngalami kejadian itu? Mamang aku tuh ngelarike duit. Hah? Jadi mamang aku tuh kan ngelarike duit. Nah, aku ni disekap jadi jaminan gitu, nah. Jadi jaminan untuk mamang aku tuh malikke duit. Dari rekaman yang beredar di sosial media itu kan kau sempat mengalami sejumlah tindakan kekerasan, palak kau dimasukke plastik, ditutup pakai plastik, itu cak mano itu? Iya, itu memang ado. Diapoi be kau selamo disekap itu? Nah, dah. Dicak itu dulu aja mah, sudah tidak lagi. Dicak mano kau? Dicak itu kau tuh cak mano? Oh, ditutup mato kan? Nah, digibet sudah tuh. Dipukul? Iya, ado sekali. Ada ya? Oleh siapa tahu dak tuh? Tidak tahu itu. Karena ditutup. Ditutup mato kan. Jadi kurang lebih selama 3 minggu kau disekap? Iya. Selama disekap itu cak mano perlakuan kau dapatnya tuh? Dikasih makan apa idak? Dikasih makan. Dibawa ke mana? Di rumahnya ya. Di mana? Di Tulang Bawang. Kawasan? Lampung. Lampung. Ada wong berapa? Wong tigoan. Kau kenal dak dengan dia? Tidak. Tidak kenal? Iya. Kau tadi kan jadi jaminan ya, nah berarti mamang kau tuh kenal dengan dia? Iya, yang mamang aku tuh kenal. Iko. Siapa namanya tadi? Siapa? Hah? Namanya? Nama mamang aku. Bukan, nama itu tadi yang nyekep tadi. Kata mamang kau. Ada wong berapa pelakunya tuh? Ada wong tiga. Kenal dak namo-namonyo? Nah, iya. Tidak. Kenal. Kau bisa bebas nih cak mano ceritanya? Aku dibebasi. Oleh? Oleh wong itu. Ngapa kau dibebasi? Nggak tahu. Ditaruh di mano kau? Di tol. Sudah tu melok mobil truk. Oh, langsung dibebaske be cak itu, ye? Ado ancaman-ancaman cak mano, misalnyo mamang kau harus bayar utang, macam-macam. Tidak katik. Jadi langsung Tapi dia sempat ngubungi orang tuamu ndak? Sudah. Yang kalau di rekaman itu minta duit tuh cak mano tuh? Memang ado itu untuk maliki duit dia yang bawa lari mamang aku tu. Berapa duitnya? Dia tu berapa? 9 juta. 15 juta, 15 juta tu yang ongkos dia keliling Palembang. Mamang kau bisnis apa sih sampai ada nyangkut duit itu? Tak tahu wong bisnisnya. Mamang kau sekarang ke mano? Tak tahu, ngilang. Ngilang juga. Iya. Kau diculik di rumah apa cak mano? Di jalan. Lagi jalan. Iya, lagi jalan. Katanya kan, katanya mamang aku kena kan. Hah? Katanya mamang aku ditangkap di Polres, nah, jadi, nah. Jadi, inok dak katik rumahnya. Oh, jadi langsung dijemput di jalan kau tu? Di jalan mana? Di Polres. Oh. Tabes. Tepat di Polres kan kau diculik? Idak, pas aku nanya nah, keluar kan dari Polres. Ya. Nah, kita langsung dari situlah. Nah, di mana tepatnya tuh? Di mana? Di depan Tabes itu lah. Kertapati. Oh, di Kertapati. Iya. Balik dari Polres. Iya, balik dari Polres. Kan balik begawe, balik begawe tadi lah main ke mamangnyo. Nah, dapet telepon dari mamangnyo, kata mamangnyo jadi keno, kata mamangnyo tadi. Keno apa, keno apa? Kertapati katonyo keno. Nangislah anak aku ni tadi kan. Di mano, Mang, kamu keno, Mang? Katonyo dia itu. Yo, ini ya kok. Di situ lah, Bi, katonyo di Polsek Kertapati, Mang, cak keno. Ya nangis yang ini tadi nangis, peduli. Ya dak tahu kalau yang ditipu tadi duit yang itu tadi tu masih ada dengan dia, berewang dengan dia. Dijingoknyo lah, diajaknyo lah. Nah, sejak diajak itu dak balik lagi. Begitu dapat telepon, anak aku katonyo lah sudah ditahan. Katonyo, "Tahan kenapa, Pak?" Ujarku. Ya, katonyo anak itu Denny tu apa, ngelarike duit aku, katonyo. Ngapa harus dengan anak aku? Anak aku kan tak salah, Pak. Anak aku balik begawe, gitu kan. Dia dak pacak pokoknya. Anak aku dirugike 15 juta, katonyo cak itu. Terus dio nelpon minta duit, mak itu, Bu, ya? Yo. Berapa, Bu, minta duitnya, Bu? Awalnya 15 juta. Sudah kan? Mano-mano yo minta sembilan, turun lagi limo. Cak itu. Ancamannya cak mano? Ancamannya? Seandainya cak itulah, kagek anak aku kayak dibawa ke kantor polisi lah, bawa ke Malaysia lah. Kan nakuti aku tadi. Ya, aku takut lah sama wong tua kan. 1 jam dak boleh uang, patah gigi lah, gitu kan, cak. Duit dah kirim duit dulu. Duit sudah dikasih belum? Belum, ya. Yang sama Amsal tadi. Kenal lah dengan Amsal tadi udah dikasih. Emang. Iyo, pertamo kan dio yang ngomong kan, jamin ke nyo. Nah, pokoknyo anak kau dapet, itu apo, anak, duitnyo anak kau dijuk ke anak kau dapet. Nah. Dak, duitnyo dikasih sama Amsal. Iyo. Iyo. Berapo? 15 juta. Tidak kurang, tidak lebih. Bu, itu terkait dengan video itu, Bu? Iyo. Bu, terkait dengan video itu, Bu, yang Ibu kasihkan. Ya, itu yang pertamo anak aku dapet, dia pegangnyo, disandranyo. Oh, diapakannyo anak kita, Bu, di video itu? Ya kan dia nunjuk ke cak itulah kan. Ya kita ni panik kan, sama wong tua takut. Betul, pakai plastik palanya, Bu, ya? Ya, takut lah kan, kalau diancam diapo. Amsal itu siapa, Bu? Tahu surat rumah lah apo lah, nah. Amsal itu statusnya siapa kita, Bu? Masih keluarga. Saya kan percaya, Pak. Kalau dak, bukan keluarga, untuk apa aku percaya, kan? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.